Jadi kalau nak ujan, nak mandi je dah? Ndak. Patuik lari nak janjo ujan ya. Hajo mah cuci stelengnyo. Iko nampaknyo nyo ko lah saminggu nak mandi nyo ko. Nyo nak mandi steleng tiok ari cuci nyo. Pak RT mah baru kapalo lai diagiah apo pangkeh Mas Daniel ko. Jo. Apa? Ngapo jo? Masiang garobak ah. Garobak, garobak. Tiok ari dah cuci yo. Ajo tengok kato niang lah saminggu nak mandi-mandi yo. Di malam saminggu 2 hari, Pak RT, kini hari Satu kan? Ya. Waktu jam 1 patang mandi mo. Jadi kalau nak ujan nak mandi je dah? Ndak. Patuik lari nak janjo ujan ya. Yo 2 hari, Pak RT. Ya. Tang Satu, Kaik, Senin, Salasa, Rabu, Kamih, Jumaik, Sabtu. Bara tu? Iyo, iyo lah saminggu mo. Saminggu je nak mandi-mandi. Tengoklah warna kulit jo. Iko kalau samo iko ka. Ih, tengok sarawa iko lah. Alah. Pak RT makan terasi tadi? Iyo. Eh? Iyo. Indak, Pak. Awak nak bau nah. Tengok lah lo. Ati lah berang uniang matang ni jarak. Nak mandi je. Ko teleng tiok hari dah cuci. Urang nak mandi je. Mandilah jo, bia ujan tu hari. Yo, mandi lo, Pak. Ya, misi lo. Oi, papangkeh, agiah sampai badan ni leh. Hah? Papangkeh. Pangkeh? Yo. Itu sangat. Nah, kan utang tadi badan ni. Oh, iyo, iyo, iyo. Bilang lo itu urang. Oh, iyo lah, awak mandi lo, Pak. Awak mandi lo. Ya.